印尼卫生部长波迪近日再次强调护理标准住院等级的规则，并没有取消医疗保健等级或减少参与者的福利。印尼卫生部长波迪表示，将医疗保健等级到护理标准等级条例的简化工作一开始进行了很长时间，自2023年开始，在1216家目标医院中已有995家医院标准准备实现相关的系统。该护理标准等级条例的实施已进行了一年的测试，所有级别的住院病人将通过医院相同病房的同等设施获得平等的服务。KRIS itu tujuannya untuk meningkatkan standar minimal layanan rawat inap di seluruh rumah sakit, bukan menghapuskan. Yang kedua, memang ini nanti akan dilakukan secara bertahap dan kita sudah lakukan juga uji coba selama 1 tahun lebih di rumah sakit pemerintah daerah, rumah sakit swasta, dan rumah sakit umum. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.